Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai umul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai umul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Chwng tabuk chai tongmung manmani khe Maharaja chubama bai chwng sokpaikha Guwahati ni theke Churaibari jora. Hinkhe tei plus chwngno TSF ni, bono mothani help khaio kha Raju song, bong borok bo chwngno help khaimani bagwi bono belai no hambai, boni chubamung bai chwng sokpaikha tabuk. Hinkhe Churaibari o chwng sokpaikha horni 2ta o. Aro kono health team to tong Churaibari gate o? Health team tongo. Bono screen rok, screening thermal test rok kha khaikha? Khaikha. Khaimani pore? Khaimani pore borok chwngno chini bumung rok list nakha, list namani pore chwngno curfew pass rwkha. Chwng tabuk sokphaio, oro Chandrapur bus stand o. Chwng miya horo je Churaibari je chwng bihal kwchajak, je problem wngwi kunu gari gura maliya. Khe chwng Maharaja no help sankha, help sanmani pore bo spot o no gari thik khai Agartala ni horkha. Agartala ni je 8ta o gari rona romani Churaibari phai sokha je 3:30 o. Hinkhe chwng joto kisu medical help joto kisu chwng thik khaiwi chini yago home quarantine 14 days bagwi rijakha. Rijakmani ulo chwng tini phungo no 5:45 o chwng Churaibari ni ongkhorwi chwng oro tabuk Chandrapur o sokphaijak, Ramkol bini joto. Ang tei waisa chini Maharaja no hambai yapharo joto chini dol bayani bisingtwi hambai. Nok khorok bwswk sokpaikha? Chwng oro tabuk jora 122 chwng phaimani, khe bibinno jaga jaga o borokni homestay o borok bwthakha, jerokom Teliamura, Khowai ni phainai rok borok Teliamura bwthakha, jara Champaknagar ni Champaknagar bwthakha, jara Khumulwng tongnai borok Jirania bwtharkha. Atwi khe chwng joto tak jorano je chwng South ni tongnai tongo, Bisramganj ni tongnai tongo, Korbuk ni tongnai tongo, hingke chwng tabuk oro Chandrapur phai sokphaikha. Belai belai hambai chini bubagra, chini hani bo nokphang, bo miya horo chini Shillong ebong Guwahati ni gari kwchai tongwi belai belai problem wngkha. Ei problem no solve khaina hin thangtani miya horni bisingo bo gari khungba thik kharkha, tini phungo o gari tubui oro je lama o kwchai tongnai chini Guwahati ni chini muya chanai rok ebong Shillong ni oborok phai oborok twi phaimani ebong borok je jwngjalo kwchamani borokno ang belai belai hambai ma yapharo je bubagra no achomsa sahorwi bubagra je bong bagwi gari thik khaikha. Abo tabuk bubagra ni teibo tongo, jemon Madras o ano tini phungo bo sahorkha, Allahabad o, Madras o, tei kwbangma jagao chini borok kwchai tongjak. Oboni bagwi tini bumung bo rohorjak, ang tei bumung no bo kaham khai o bumung no wngkha rohorjak. Hyderabad o tabuk 30 hoite 35 jon borok samung khainai rok kwchajak. Hinkhe borok hai jwngjalo jemon kwchaya twi chwng ang teibo request khainai Tripura sorkar no, jehetu phaiwi Ambassa o ebong Churaibari o emon bhabe bibhranto jehetu ta wngthun, borok horsa tini, sadharanto Tiprasa muya chanai rok, mai chanai rok, o khechuri batisa bai hopung aimaya. Borok baidhyo wngkha hopung ainani, borok obtwi hai ta, borokno ta jwngjalo ta kwchari thun. Jodi phai tongo hwnkhe Churaibari o doctor hoite arambho khlai somosto police officer information rina wngthun, borokno kebo kasui maya twi borokno direct Agartala rohornani wngwi ang borokno sorkar torof hoite Chief Minister ani baidhyo khe bono request khaio. Bo jehetu Tiprasa muya chanai rok jehetu wng jwngjalo ta kwchathun, tabuk corona virus ni bagwi je lockdown wng tongkha, o lockdown o bwswk borok bibhranto mai mwchaya, o sakaya hachugo je tongnai huk kai chainai rok tabuk bo huk mai kaimaya wng tongkha. Ei huk mai kaiman somoyo Boisak maso o mai kai maya wng tongkha. Borok teibo jwngjalo kwlaijak. Borok je taklai bisini jokhon Bhadra maso mai rana phuru mai kaijakya rai maya wngnai, jara huk khainairok, jara hachugo tongnairok, jara gairingo tongnairok, borokno bo kaisa uddharni lama khaina wngthun. Oboni bagwi ang Chief Minister o special babe ani kobongmung sorkar, sorkar actually kemni birodhi ya, sorkar ei corona ni biruddhe obo long time ni rajnoitik long time ni tamo hinai proshasonni ekta jwngjal, ei long time ni jwngjalo nwng Chief Minister hisabo chini muya chanai rokno nwng kisa naina wngthun. Obono ani kobongmung nwng thani khulumung yapharkha. Borok koijona miya pasta gari koijona sokpaikha tabuk? 110 jona. Tabuk sokpai mane 110 jona. Aborok ekdom kaham kwrwng khe sokpaikha, o tabukno ei pasta gari o 110 jona borok. Oro tabuk apatoto borok jotono jan jani pisarjak twi wng thamaikha. Nogo phai kobor chai thamaikha, nogo nok nukna bagwi baksa ba nini rangno uansuk liya. Thaising cherai rok mangnwi rangno se uansukya, nok se swkang naigana, bumano nukna muchungo, buphano nukna muchungo, ba takhuk bukhukno nukna muchungo. Swabhabik, ei corona virus o tini lockdown o chini borok bwswk bibranto kwlaikha, ei bibranto no uddar khainani bagwi ang teibo sorkarno kobongmung janogwi ani kok jotono chubai yapharkha. Tripura rajyoni muya chanai rokno ang nong thani belai belai hambai yapharwi ani kok mwthakha.